Альберт Бүлүүйүскэй Киһи көттө Киһи көттө Сыдьах быкки тыл Кэрэтик кулгаахпар иһилиннэ Сааскы сөрүүн Сибиэһэй тыал Сайа охсон түөспэр билиннэ Киһи көттө Икки эрэ тыл Ол эрэн кимиэхэ барытыгар өйдөннө, сүрэххэ истиҥник өтөн киирэн үөрүү кутаатын төлөннөрдө. Киһи көттө. Ханна? Космоска! Кэрэтик да миэхэ иһилиннэ, ситиккиэйэх, көннөрү тылга биһиги улуубут өссө билиннэ.